Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 135 hingga ayat 138 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ayat 135. Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu orang-orang yang tegak dengan keadilan, menjadi saksi kerana Allah, walaupun terhadap dirimu sendiri, ataupun kedua ibu bapa atau keluarga kerabat. Jika adalah dia kaya ataupun fakir, maka Allah adalah lebih hampir dengan mereka berdua. Sebab itu, janganlah kamu ikuti hawa nafsu bahawa berpaling kamu. Kerana jika kamu putar-putar atau kamu berpaling, maka sesungguhnya Allah terhadap apa yang kamu perbuat itu adalah sangat mengetahui. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. Ayat 136. Wahai orang-orang yang beriman, percayalah kepada Allah dan Rasul-Nya dan kitab yang telah pernah dia turunkan kepada Rasul-Nya dan kitab yang telah diturunkan sebelum itu. Dan barang siapa yang tidak mau percaya pada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitabnya dan Rasul-Rasulnya dan hari kemudian, maka sesungguhnya sesatlah dia, sesat yang sejauh-jauhnya. الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله
ayat 137. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, kemudian itu mereka kafir, kemudian beriman pula, kemudian kafir lagi, kemudian bertambah kekafirannya, maka sekali-kali tidaklah Allah akan memberi ampun kepada mereka dan tidak pula akan memberi mereka petunjuk kepada jalan yang benar. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. Gembirakanlah orang-orang yang munafik itu bahawa untuk mereka adalah azab siksaan yang pedih. Menegakkan keadilan. Tuhan berpesan di ayat-ayat tadi, perhatikanlah alam, maka akan kelihatan olehmu kekuasaan Tuhanmu yang meliputi semua langit dan bumi. Mengapa semuanya teratur seperti ini? Mengapa semuanya kelihatan sangat indah? Sebab semuanya itu diatur dengan benar. Tidak ada yang dengan percuma atau sia-sia. Mengapa bintang-bintang tidak jatuh dari tempat falaknya? Padahal ada dalil dalam ilmu pasti alam bahawa di dalam alam ada daya tarik menarik, ada undang-undang bahawa yang berat jatuh dan yang ringan mengapung. Mengapa semuanya itu benar? Maka memang semuanya itu benar. Maka semua undang-undang itulah yang diatur dalam keseimbangan atau keadilan, sehingga matahari tidak mengejar bulan dan malam tidak mendahului siang. Ini yang dinamai harmoni. Maka apabila jiwa manusia telah menjadi halus lantaran melihat alam yang teratur, nescayalah dia menjadi pencipta kebenaran dan nescayalah dia menjadi pencinta keadilan. Maka dengan tadinya melihat alam, dibawanya lah keadilan itu ke dalam lapangan hidupnya sendiri. Wahai orang-orang yang beriman, pangkal ayat 135. Abdullah bin Mas'ud pernah mengatakan bahawa beliau bila mana mendengar atau membaca tiap-tiap ayat yang dimulai dengan seruan kepada orang-orang yang beriman, beliau menyalangkan mata. Beliau pasang pendengaran dengan baik, tanda ada apa-apa perintah mula yang akan diturunkan Tuhan. Ayat-ayat demikian, kata beliau, adalah ayat penghargaan dan penghormatan tertinggi kepada umat yang percaya kepada Allah. Jadilah kamu orang-orang yang berdiri tegak dengan keadilan. Dalam ayat ini bertemu kalimat orang yang di dalam ayat ini bertemu kalimat wamina yang kita artikan berdiri tegak, sadar dan membela. Tegasnya tidak mau tunduk kepada siapapun yang hendak mencuba meruntuh keadilan yang ditegakkan itu. Keadilan ada arti yang dipakai untuk kalimat al-qisti yang berarti juga jalan tengah, tidak berat sebelah. Menjadi saksi kerana Allah. Artinya berani menyatakan kebenaran. Sebab keadilan dan kebenaran adalah dua arti dari maksud yang satu. Barang sesuatu disebut adil sebab dia benar. Barang sesuatu disebut benar kerana dia adil. Hendaklah berani menyatakan kesaksian atas keadilan itu kerana Allah. Kerana bertanggungjawablah kepada Tuhan, sehingga tidak takut lagi akan ancaman sesama manusia yang berusaha hendak memungkari keadilan itu, walaupun terhadap dirimu sendiri. Berani menegakkan keadilan walaupun mengenai diri sendiri adalah satu puncak dari segala keberanian. Inilah yang disebut dalam pepatah orang Melayu, tiba di dada jangan dibusungkan, tiba di mata jangan dipicingkan, dan tiba di perut jangan dikempiskan.
ataupun kedua ibu bapa atau keluarga kerabat. Artinya selain dari menegakkan keadilan kerana Allah walaupun akan menyusahkan diri, hendaklah demikian juga menegakkan keadilan mengenai ibu bapa dan keluarga. Memang berat kalau menegakkan keadilan itu akan merugikan diri atau ibu bapa atau keluarga terdekat. Tetapi kalau diingat bahawa yang ditegakkan itu ialah keredaan dan wajah Allah, yang berat itu akan jadi ringan. Bukanlah namanya memuliakan dan menghormati ibu bapa kalau mereka salah dipertahankan juga. Menghormati ibu bapa dan membela keluarga ialah dalam kebenaran dan keadilan. Kebenaran dan keadilan yang wajib ditegakkan di dunia ini supaya masyarakat manusia jangan kacau bilau. Janganlah membantu dalam menegakkan kezaliman dan merampas hak orang lain. Kerana kekacauan, kerana keadilan tak ada lagi, adalah bahaya yang menimpa semua orang, dan yang berlaku zalim itu sendiri tidaklah akan terlepas daripadanya. Jika dia adalah kaya atau fakir, maka Allah adalah lebih hampir dengan mereka berdua. Artinya dalam menegakkan keadilan itu, baik terhadap ayah bunda sekalipun ataupun terhadap keluarga yang terdekat, sekali-kali jangan terpengaruh kekayaannya atau kemiskinannya. Mentang-mentang dia kaya, jangan dicurangi keadilan kerana mengharap balas jasa dari kekayaannya. Mentang-mentang dia miskin, jangan dibela jika dia salah kerana kemiskinannya. Yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Kaya dan miskin di hadapan keadilan adalah sama. Dirawikan oleh Abdullah bin Humaid dan Ibnu Jar dan Ibnu Munzir penafsiran Qatadah atas ayat ini. Berkata Qatadah, tegakkanlah kesaksian yang benar wahai anak Adam. Walaupun terhadap dirimu sendiri atau ibu bapamu atau kaum kerabatmu atau pemuka-pemuka kaummu. Sebab syahadah iaitu kesaksian adalah untuk Allah, bukan untuk manusia. Sesungguhnya Allah meridai keadilan untuk dirinya. Keadilan adalah mizan ilahi di muka bumi. Untuk membela yang lemah, jangan disewenang-wenangi oleh yang kuat. Untuk mempertahankan yang jujur, jangan dicurangi oleh si pendusta. Untuk menegakkan yang benar, jangan dianiayai oleh yang batil. Dengan keadilanlah dibenarkan yang benar dan disalahkan yang salah. Dengan keadilan dapat ditangkis serangan penyerang dengan tidak semena-mena dan dia diancam oleh Tuhan. Dengan keadilanlah masyarakat manusia ini diatur jadi baik. Wahai anak Adam, kaya atau miskin pun, namun aku lebih penting. Aku lebih penting dari kekayaanmu atau kemiskinanmu. Aku tak akan dapat dipengaruhi oleh kekayaan si kaya ataupun kemiskinan si miskin. Sebab itu, maka kekayaan atau kemiskinan janganlah menghambat kamu untuk menyaksikan kebenaran dan keadilan. Sekian, berkata Qatadah. Sebab itu, janganlah kamu ikuti hawa nafsumu, hawa nafsu bahawa berpaling kamu. Janganlah kerana menuruti hawa nafsu kamu sampai berpaling dari kebenaran, sehingga keadilan itu tidak jadi kalau tegakkan. Tidak jadi kamu tegakkan. Kerana jika kamu putar-putar atau kamu berpaling, inilah yang disebut dalam pepatah Melayu, duduk berkisar, tegak berpaling. Maka sesungguhnya Allah terhadap apa yang kamu perbuat itu adalah sangat mengetahui. Hujung ayat 135. Di dalam mencari kebenaran dan menegakkan keadilan, kalau hawa nafsu telah masuk, akan bertambah kacaulah keadaan. Yang kusut tidaklah akan selesai, melainkan bertambah kusut. Oleh sebab itu, penyelidikan dan pemeriksaan menjadi lama
dan menambah susah juga. Kebenaran itu tetap ada, walaupun disengaja melindunginya dengan perbuatan yang curang. Kecurangan itu dengan sendirinya akan habis, sebab hakikatnya tidak ada. Berkisar dan berpaling dari keadilan kerana dorongan hawa nafsu hanyalah mempersulit diri sendiri. Tuhan tetap mengetahui, dan jika orang yang berkisar tegak dan berpaling dulu itu akan ditekan sendiri oleh dosanya. Ayat ini bagi seorang Muslim bukanlah semata-mata fatwa untuk pegangan hati, bahkan hal yang wajib diperjuangkan untuk pegangan bernegara. Dengan sendirinya dalam jiwa setiap Muslim timbullah cita-cita atau ideologi hendak mencapai suatu masyarakat yang adil dan makmur di bawah naungan keridaan Tuhan. Yang akan menjadi keadilan yang menjaga keadilan ialah sultan atau kekuasaan. Itu pula sebabnya maka jalan berfikir seorang Muslim tidak dapat memisahkan di antara agama dengan negara. Agama Islam mewajibkan menegakkan negara dan kekuasaan supaya keadilan terjamin. Dan keadilan dalam Islam bukanlah cita-cita yang akan dicapai nanti. Keadilan ialah untuk sekarang juga. Ideologi bernegara telah dirumuskan dengan jelas, nyata dan jitu oleh Abu Bakar As-Siddiq, Khalifah Nabi SAW yang pertama. Kata beliau, aku telah diangkat memimpin kamu, tapi aku tidaklah seorang yang lebih baik daripada kamu semuanya. Orang yang merasa kuat di antara kamu adalah lemah di sisiku, sebab haknya akan aku ambilkan dari yang kuat. Sebab itu jika aku terdapat jalan lurus berkata benar, tolonglah dan bantulah aku. Tetapi jika aku terpilih jalan yang salah, lekas-lekas tegakkan aku ke dalam kebenaran. Pegangan kepercayaan beragama. Wahai orang-orang yang beriman, percayalah kepada Allah dan Rasul-Nya. Pangkal ayat 136. Di pangkal seruan yang pertama telah diseru orang beriman, tetapi di pangkal yang kedua diperintahkan sekali lagi supaya orang yang beriman itu percaya, supaya orang yang beriman itu benar-benar beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Setelah mengaku beriman, hendaklah diperdalam lagi sehingga dalam seluruh hidup hendaklah pupuk terus sehingga dia subur dan sehingga dia bertambah besar, lalu beranting, berdahan, berdaun dan berbuah. Sebab kalau tidak ada pemupukan, iman itu bisa jadi tinggal kerosong belaka. Kulit di luar seakan-akan masih berdiri tegak, padahal isi di dalam telah lapuk, mumuk dimakan anak-anak atau rayap. Setelah datang angin agak kuat keras, dia pun tumbang. Pokok pertama iman ialah kepada Allah, kedua kepada Rasul yang diutuskan Allah memberikan bimbingan dalam menempuh jalan Allah, dan kitab yang telah pernah dia turunkan kepada Rasul-Nya, iaitu Quranul Karim. Sebab dalam kitab itulah dituliskan dan diperintahkan segala hukum, bimbingan, peraturan, ibadat dan syariat menjadi tuntunan hidup bagi keselamatan dunia dan akhirat. Dan kitab yang telah diturunkan sebelum itu. Dengan ajaran kepercayaan ini dapatlah difahamkan bahawasanya seorang Muslim bukanlah berfaham sempit, tapi mengakui kesatuan maksud dan tujuan ajaran sekalian Rasul, baik Al-Quran atau jenis kitab yang lain atau yang telah turun lebih dahulu. Maksudnya hanya satu, iaitu menegakkan agama untuk tunduk taat kepada Allah dan jangan berpecah. Mengikut Tuhan Allah adalah esa dan manusia pun adalah satu. Dan barang siapa yang tidak mau percaya kepada Allah dan malaikat-malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya dan hari kemudian, maka sesungguhnya sesatlah dia, sesat yang sejauh-jauhnya. Ujung ayat 136. Dalam ayat ini jelaslah bahawa tiang pertama iman ialah kepercayaan tentang adanya Allah, dan tiang
dan tiang ataupun rukun kedua, percaya kepada adanya malaikat dan iman pada adanya kitab-kitab suci yang diturunkan Tuhan pada rasul-rasul dengan perantaraan malaikat adalah tiang ketiga. Dan oleh rasul-rasul itu, perintah-perintah yang ada dalam kitab-kitab itu disampaikan kepada manusia. Itulah tiang keempat. Dan iman pada hari akhirat, iaitu bahawasanya di belakang hidup yang sekarang ini akan ada lagi hidup yang kekal, bernama hari akhirat, adalah sebagai kandungan utama daripada kitab-kitab yang disampaikan oleh rasul-rasul itu. Itulah tiang kelima. Maka kalaulah ada orang yang hanya beriman dengan setengah kitab dan menolak kitab yang lain, atau hanya iman pada setengah rasul dan tidak menerima rasul yang lain, padahal isi risalah itu hanya satu, sebagaimana orang Yahudi tidak mau mengimani Isa Al-Masih dan Muhammad, atau orang Nasrani yang tidak mau iman kepada Muhammad, semuanya itu yang mendinding mereka dan mengakui dan beriman itu lain tidak hanyalah kerana fanatik atau taklid belaka. Mereka tidak ada mempunyai alasan yang dapat dipertanggungjawabkan buat menolak kebenaran Muhammad SAW, kecuali kerana fanatik dan taklid kepada yang telah diterima dari nenek moyang. Kemudian mereka susunlah berbagai berita dusta untuk menolak kepercayaan kepada Muhammad itu. Misalnya menuduh Islam disebarkan dengan pedang, atau bahawa Nabi Muhammad mengharamkan daging babi sebab daging babi itu terlalu enak, ataupun Nabi Muhammad mendirikan daulah Islamiah ialah sebagai kepala perompak, atau mengatakan bahawa Nabi Muhammad beristeri sampai 9 orang sebab hawa nafsunya yang sangat besar, atau membuat propaganda bahawa orang Islam adalah menyembah Kaabah. Bahkan ada yang membuat kabar dusta bahawa dalam Kaabah itu ada berhala bernama Muhammad atau Mahun atau Tarfagan dan sebagainya, sehingga beratus-ratus tahun lamanya mereka mempertahankan diri dengan mengilmiahkan kedustaan. Adapun seorang Muslim, berpeganglah mereka kepada tuntutan ayat ini, iaitu bahawa mereka beriman kepada Allah, beriman kepada malaikat, beriman bahawa memang rasul-rasul itu menerima kitab-kitab suci asli dari Tuhan, dan kandungan isinya yang asli adalah sama, iaitu mengajarkan keesaan Allah, dan semua rasul-rasul itu adalah sama mulianya dan sama hormat Muslim kepadanya. Penghargaan kepada ke-25 rasul yang tersebut namanya dalam Al-Quran tidaklah melebihkan yang satu daripada yang lain, meskipun Tuhan Allah ada melebihkan yang satu dengan yang lain itu, kerana besar atau kecil tugas yang mereka pikul. Maka dalam pandangan Islam, barang siapa yang mengimani separuh-separuh, misalnya percaya kepada adanya Allah tetapi tidak percaya akan hari akhirat, demikian juga yang lain-lain, nescaya tersesatlah dia dari jalan yang benar. Iman itulah yang membimbing kita pada hidup yang lebih baik untuk selamat dunia dan bahagia di akhirat. Kalau ada rasul yang ditolak kebenarannya, nescaya sempitlah pandangan hidup. Menolak seluruh keimanan itu, ini adalah sesat yang nyata, atau sesat yang membawa langkah kepada akhir yang jauh sekali, atau bertemu jalan buntu. Kalau ada di antara kelima kepercayaan ini yang ditolak, maka akal yang menolaknya ini adalah akal yang sengaja disempitkan, dan itulah alamat bahawa orang itu tidak benar-benar menyerahkan dirinya kepada Allah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, kemudian itu mereka kafir, kemudian beriman pula, kemudian kafir lagi, kemudian bertambah-tambahlah kekafirannya. Pangkal ayat 137. Kata Ibn Katsir ketika menafsirkan ayat ini ialah, dengan ayat ini Allah menceritakan orang yang mulanya masuk ke dalam iman, kemudian dia keluar kembali, sesudah itu dia masuk pula, sesudah itu keluar lagi, sudah itu berterusanlah dia, bahkan bertambah-tambah kekafirannya.
Maka sekali-kali tidaklah Allah akan memberi ampun kepada mereka dan tidak pula akan memberi mereka petunjuk kepada jalan yang benar. Ujung ayat 137. Di sini kita melihat orang yang sebentar masuk, sebentar keluar. Masuk keluar pula kerana tidak ada pendirian yang tetap. Imannya yang pertama itu samalah di antara segala manusia. Semua orang bisa saja mengakui percaya kepada Allah, kepada Rasul, pada kitab-kitab dan malaikat. Semua orang pun akan bisa saja percaya bahawa memang akan ada lagi kehidupan hari akhirat yang akan kita alami di balik kematian. Tetapi iman pada pengakuan yang pertama itu belumlah cukup kalau belum diresapkan, dimasukkan benar ke dalam hati. Perhatikanlah kembali ayat 136 tadi. Lihatlah pangkal ayat. Wahai orang-orang yang beriman, percayalah kepada Allah dan Rasul-Nya dan kitab yang telah pernah dia turunkan kepada Rasul-Nya dan kitab yang diturunkan sebelum itu, sampai ke akhir ayat. Di sini dapat kita ambil kesimpulan bahawa pengakuan iman saja belum cukup. Pengakuan iman yang telah ada hendaklah dipupuk lagi, dan dipupuk lagi tidak berhenti-henti. Kalau iman atau pengakuan yang pertama itu tidak dipupuk, terutama dengan mendekati Allah, iaitu takarrub dengan amal dan ibadat, iman pengakuan yang pertama tadi bisa saja luntur kembali. Dan kalau iman telah luntur, tidak lain kafirlah yang akan digantinya. Di dalam beberapa ayat, dan yang jelas sekali, ayat pertama dari surah 29, surah Al-Ankabut, laba-laba dijelaskan. Apakah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan saja mengakui beriman, padahal mereka tidak diberi pacak percubaan. Ayat memberi petunjuk bahawa salah satu pemupuk iman itu ialah percubaan. Banyak orang yang tidak tahan menerima percubaan, padahal dia mengakui beriman. Pada ayat 10 dari surah Al-Ankabut itu juga diceritakan Tuhan tentang setengah manusia yang mengaku beriman pada Allah, tetapi apabila dia disakiti dalam dia menegakkan kepercayaan kepada Allah itu, dianggapnya lah fitnah manusia sama dengan siksaan dari Allah. Maka ayat 137 yang tengah kita renungkan ini adalah menceritakan tentang budi perangai setengah manusia yang dalam beragama hanya ingin mencari enaknya saja. Dia mau beriman kalau iman itu akan menguntungkan kepadanya. Dia mau beriman kalau dia tidak kena cubaan. Maka kalau keuntungan tidak didapat atau percubaan datang juga, kadang-kadang bertimpa-timpa cubaan itu, dia pun kafir kembali. Yang kentara sekali ialah mulainya dia melalaikan ibadat. Tetapi kalau ada pula orang yang mengajak, dia pun suka pula kembali mengakui dia jadi orang beriman. Tetapi kerana iman yang kedua kali itu tidak juga dipupuk, mudah saja dia melompat jadi kafir yang kedua kali. Dan pada kafir yang kedua kali itu, dia telah bertambah jauh dari iman. Bahkan kafirnya akan bertambah-tambah. Dia tidak merasa ngeri lagi akan berbuat pelanggaran-pelanggaran perintah Tuhan. Kalau sudah begitu keadaannya, tertutuplah baginya pintu untuk mendapat ampunan Tuhan lagi. Dan kian lama, kian gelaplah jalan yang ditempuhnya, dan Tuhan tidak akan lagi menunjuki jalannya. Di dalam ayat ini, bertemulah kita dengan kebebasan manusia memilih jalan yang benar. Kebebasan itu diberi pula petunjuk. Petunjuk pertama ialah persediaan akal yang dianugerahkan Tuhan. Kedua ialah bimbingan yang dikirimkan dengan perantaran nabi-nabi. Manusia bisa saja tersesat atau salah jalan dengan tidak sengaja. Namun apabila dia telah mendapat keterangan tentang yang salah dan yang benar, bagaimana besar pun kesalahan yang diperbuat, asalkan yang bersalah itu insaf akan kesalahannya, lalu taubat dan berjanji di antara dirinya sendiri dengan Tuhan, akan mulai menempuh jalan yang benar menurut tuntutan
Tuhan, maka kesalahan yang selama ini akan diampuni oleh Tuhan. Tidak mungkin ada manusia yang tidak pernah bersalah, dan tidak pula mungkin Tuhan yang mempunyai rahmat maha luas tidak mengampuni orang yang telah bertekad kembali kepada ajaran yang benar. Tetapi kalau hati tidak mempunyai ketetapan, iradah pada jalan kebajikan sangat lemah, sehingga sebentar iman, sebentar kafir, sebentar iman dan sebentar kafir lagi. Itu adalah bukti bahawa sikap jiwa selalu dalam kebimbangan, tidak mempunyai pendirian yang tetap dalam menuju jalan yang lurus dan kata yang benar. Orang yang begini, yang bernamai muzazzab, tak berpendirian, bingung, linglung, lemah, pribadi dan menggantungkan kekuatan kepada orang lain. Iman itu tidak pernah masuk ke dalam rongga hatinya, hanya sehingga permainan mulutnya saja. Maka sudah sewajarlah menurut sunnatullah jika dosa orang itu tidak diampuni. Dalam bahasa Arab, ampunan itu disebut ghafara. Artinya asal ghafara atau ghufran. Itu dalam bahasa kita iaitu penghapusan. Artinya bahawa orang yang telah diampuni Allah dosanya ialah orang yang tidak berkesan lagi dalam dirinya dosa yang dahulu itu, sebab sudah dihapuskan Tuhan. Sehingga lantaran kesedaran orang itu akan dirinya dan sesalnya atas kesalahan yang dahulu, dia pun berbuat baik sebanyak-banyaknya. Akhirnya beransur-ansur diganti Tuhan corak hidupnya dari yang keruh pada jernih, dari yang kusut pada selesai, dari muka yang muram kepada wajah yang gembira berseri. Dalam surah 25, surah Al-Furqan, dari ayat 68, 69, 70 dan 71, Tuhan menerangkan bahawa orang yang berbuat salah satu dari 3 dosa besar, iaitu mempersekutukan Allah dengan yang lain, membunuh sesama manusia atau dirinya sendiri, dan bersinar, adalah berbuat dosa yang akan menerima azab berlipat ganda di hari kiamat dan kekal di neraka dalam keadaan hina. Tetapi kalau orang itu bertaubat, dan taubat diiringi dengan iman, dan iman dibuktikan dengan amal soleh, pastilah Tuhan akan mengganti kejahatannya itu dengan kebaikan-kebaikan. Kerana Tuhan itu Maha Pengampun, Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Tetapi kalau mengaku beriman tetapi tidak dipupuk sehingga terjatuh ke dalam kafir lagi, lalu kemudian beriman lagi dan kafir pula, lalu bertambah-tambah kafir, maka pintu ampunan tertutuplah buat mereka dan jalan tidak akan ditunjuki lagi. Itulah intisari dari ayat ini. Pada zaman kita sekarang ini, yang agama benar-benar terserah pada kesedaran dan keyakinan seseorang, sehingga orang murtad pun tidak ada kekuasaan tertinggi selain Allah yang dapat menghukumnya, sebagaimana tersebut dalam hadis-hadis Rasulullah SAW dan kitab-kitab fiqh. Hendaklah tiap orang yang tebal rasa tanggungjawabnya dalam agama membenteng dirinya sendiri dan keluarganya dan orang yang terdekat kepadanya daripada penyakit semacam ini. Gembira buat yang munafik. Gembirakanlah orang-orang yang munafik itu bahawa untuk mereka adalah azab siksaan yang pedih. Ayat 138. Gembirakanlah atau berikanlah kabar suka pada orang-orang munafik itu. Dipakai kalimat basyishir yang bererti kabar gembira. Disuruh Rasulullah SAW menyampaikan kabar gembira itu kepada si munafik adalah sebagai suatu ejekan, kerana mereka menempuh jalan yang salah dalam kehidupan mereka dengan maksud hendak mencari keuntungan di belakang hari bila mengelak dari jalan yang benar. Padahal siksaan yang pedihlah yang akan mereka hadapi. Dengan susun kata seperti ini, nyatalah bahawa pengharapan
mereka itu hampa adanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wala haula wala quwata illa billahil